Já, herðu, það eru farið frá okkur 2 hópar sem að við kallum þetta vettvang dagsins, þar sem við förum svona yfir fréttirnar og einhverjum vegna vorum við með 2 svoleiðis hópa í dag. Það er nú ekki vanalega þannig. Nei, Við tókum eitthvað málefni fyrir en... Já, en þetta var fínt fólk. Já, mjög. Og skemmtileg umræða. Já, herðu, nú er þingið að fara að byrja. Já, Þú ert gamall þingfréttamaður. Já. Við ræddum aðeins hvernig það gæti orðið. Heldur að verði... Það er við erum í stjórnarandstöðu, þá erum við með Sjálfstæðisflokkinn undir nýju formanni. Já. Sem er nú verið að benda á að eigi einhverjum erfiðleikum með að ná svona flokknum undir sig. Já, ég held að. Hún hefði fengið ekki afgerandi kosningu, en vann samt. Og einhver orðaði svona við mig að nú er Guðrún alveg sveitt við það að reyna að ná flokknum undir sig á meðan að Áslaug Arna er bara í fríi útlöndum. Ég held að það hafi verið í fríi útlöndu þegar þessi maður var að halda þennan fyrirlestu fyrir mér. Og hefði bara náðugt, fyrir þess að hún var bara að bíða eftir því að verk sem að væri kannski Guðrúnu ómögulegt myndi reynast henni einhvers sonar fjötrufót. Mér veriðist svona síðast þegar þingi var í gangi, þá virtist mér eins og hún hæfði ekki fullt tök á þingflokknum og það er svolítið mikið mál að formaður nái tökum á þingflokknum. Mér finnst eins og þetta, hún nýkjörinn formaður að þingflokksformaðurinn væri að koma upp í svona málþófi og mér finnst ekki nógu mikið stíll yfir þessu. Ég veist að Davíð hefði aldrei leyft þetta. En þau kannski horfa tilbaka og segja hvenær voru við síðast í stjórnarandstöðu, það var í móti ríkisstjórn Jóhannu. Já. Og þá var nú aldrei málþófið og derringurinn, sko. Já, það var nú undir mjög sérstöku kringumstæðum reyndar. Þau voru bara á móti, voru að verja, vildi ekki að Ísland færi reyna að stoppa aðildarumsóknina, þau voru að stoppa stjórnarskrána, þau voru að stoppa frekari hækkunir á auðlindagjöldum. Eina sem að vinstristjórnin náði í gegn var eiginlega bara hann algjörlega í upphafi sem hún náði ykkur í gegn og eftir það að þá tókst þeim með málþófinu. Og maður ekki gleyma því að málþófið snýst að brjóta niður samstöðu stjórnarflokkana. Þannig að málþófið mun snúast, hefur einhver leyti snúist að Flokki fólksins og svona fréttaflutningurinn. En ég spáði að það muni snúast meira að Viðreisn, þar sem að verður að reyna að halda því fram að þessi ríkisstjórn sé að brjóta niður undirstöðu atvinnuvegina þegar er óvissa í alþjóðlegum efnahagsmálum og þegar gæti orðið fækkun ferðamanna hingað, þá ætlaðu að leggja til komugjöld og þetta verður allt orðræða sem að verður til þess að kljúfa Viðreisn. Já, þetta er það. Já, og það gerðist þarna 2009 til 2013, þá sást að samstaðan inn í flokkunum, hún brást náttúrulega hjá VG. Þetta er villikarta tíma. Já, en síðustu mánuðirnir hjá Samfylkinguna voru hryllilegir, þegar það var kosinn nýr formaður og hann var að reyna að gera eitthvað svona samkomulag við stjórnarandstöðuna að stoppa stjórnarskrána gegn vilja Jóhönnu og þannig að þeim tókst þetta ágætlega að eyðileggja samstöðu stjórnarliða. Ég reyndi að fá hann til okkar, Árna Pál Árnason. Er hann ekki einhver kommissari á EFTA eða eitthvað? Já, það er í starfi erlendis og... Já, þetta er alltaf kalla kommissara þegar þú ert komið í svona stóra stofnanir, þetta er ekki aðvirðingi þessu. Það myndi ekki samrýmast hans starfi núna að vera að tala pólitík, það verður bara bæki. Ég reyndi. En það verður hann Sjálfstæðisflokkurinn, en Miðflokkurinn, hann er bara ánægður með sig einhvern veginn. Já, mér finnst svo skrítið með Miðflokki. Bergþór Ólason náttúrulega verið haldið sem flokki gangandi. Sigmundur Davíð er skrópakemlingur, við veitum það, en Bergþór er alltaf á vaktinni og hann verður ábyggilega að ræða kóngum þingsins því að hann er í öllum málum og tala mikið. Já, þetta er skrítið flokkur. Finnst þér ekki? Já, ég veit ekki alveg. Það var þarna þegar það var í aðdraganda landsfundar Sjálfstæðisflokksins, það var svona tómarum. Og meðan fannst svona að Miðflokkurinn ætlaði sér að vera forystuaflið í stjórnarandstöðunni. En ég bara kannski fylgist ekki bara nógu vel með. Nei, þetta aðalega verið svona fréttir af Snorra Másin, eitthvað að tala gegn kynjafræðum og einhverjum beygingum. Og gegn sjálfum sér líka. Já, sjálfum sér, já. Hann gerði það. Já, hann tók vitlaust dæmi, hann ætlaði að sýna fram á hvernig eignarétturinn
væri sko uppspretta allra góðra verka og tók dæmi af einmitt Nauga, það sem var ekki bókasöfn og eitthvað svona. Ég veit ekki alveg hvernig hann rataði inn í þá braut. Þannig að tók allavega dæmi það sem að félagslega eign augljóslega sko aflvaki og kröftugur og mikilvægur þáttur í samfélaginu. En hann ætlaði að hafa það sem rök fyrir að eignarrétturinn væri alltaf. Sýsti Sigmundur Davíðs, Nanna Gunnlaugsdóttir, hún sýnist mér að vera fínn ræðumaður. Já. Þetta lítur náttúrulega að vera fólk sem alið upp við að tala pólitík við aldursborðið. Pabbi að var í þingi. Jú. Framsóknarmaður. Einn af þessum sem auðguðust í stjórnmálaferlinum. Hann fór út úr pólitíkinni þegar hann kom með Kögun, sem eins og Finnur Ingólfsson, kom blankur inn í Framsókn en fór þar hann út auðugu maður. Já, það var út úr Seðlabankanum. Hann var stann á Seðlabankastöði. Já, hann fór þar út sko, en hann hafði auðgast á leiðinni. Já. Ég held að einhvern tíma átti hann allavega mælana, sem hitamælana heima okkur og hann hefur átt hitt og þetta. Já, sem að frumherjið sem átti þetta, hann keypti það fyrirtæki. Já, og verið svona í business. Það fyrir lítið fyrir honum í samfélaginu. Já, en það hann eiginlega svona nafnaspyr ekki með sér svona góðan þokka, þú getur svona það sum sem að verða svona eins og vörumerki svona, Finnur Ingólfsson, Hannes Smárasson. Þú veist, það veit ekki hvar hann núna en einhver leiti Hannes Smárasson fengi einhverja merkingu, það kom ekki bara í áramótaskaupi. Ég vildi að vera eins og Hannes Smárasson, var það ekki einhver við vinnum það. En það svona nokkri sem ég held að Finnur sé þannig, það bara bara hann eitthvað hestaræktandi bara með fjölskyldu og hrossum, held ég held það. Eins og margir sem auðgast að þeir vilja búa á búgarði, eins og Ólafur Ólafsson sem þau vorum að tala þá sem auðguðust með því að ná undir sig eignum samvinnuhreyfingarinnar, hann býr á einhverju búgarði í Suður-Fraklandi. Þeir eru ekki blankir, þessi strákar. Nei. En hann náttúrulega, það ekki helst eigandi Samskipa? Já. Og svona dæmi það að öfugt við það, ég veit ekki hvað það fólk, maður sér það svolítið í svona bandarískum, svona bíómyndum og svona menningu, svona það var yfirleitt verið að ná peningunum af þeim sem að fremja glæpi. En Íslendingar gerðu það ekki í rauninu. Þannig að Ólafur Ólafsson fór inn í satt á Kvíabryggju, en hann skerti það, auður hans var ekki skertur og meira þess að fekk hann sko tækifæri til þess að ná undir sig Samskipum að nýju, þótt hann hafi tapað peningum á kaupning með því að gera samkomulag við Eimskip að okra á almenningi og það eru ábyggilega sko 10 milljarðar sem að fóru inn í þetta til þess að tryggja eign hans á Samskipum. Þetta mál óafgreitt, ég veit ekki hvað það stætt í dómskjörinu. Nei. Það er búið að fella máli niður. Nei, var ekki einhver svona hluta til sko sök einstaklingana. Það náttúrulega að því við vorum að ræða að þau sögðu að væri fyrsta verk ríkisstjórnar Bjarna og Sigmundar hafi verið að lækka veiðigjöldin. Það er ekki rétt. Fyrsta verkefni var að skerða framlög til sérstaks saksóknara svo hann gat ekki haldið áfram með mál sem voru til rannsóknar í hruninu. En hann hafði bara fjármagn til þess að klára þau mál sem höfðu farið inn í dómskerfið en gat ekki haldið neinu áfram. Og ekki ekki byrjað neinu. Þannig að það hefur alltaf verið stefna þessara flokka að passa það að saksóknari hafi ekki bolmagn til þess að rannsaka glæpi hinna allra ríkustu sem hafa lögfræði deildir til þess að verja sig. Halda aftur af samkynniseftirlitinu svo að það geti ekki varið neytendur fyrir samkynnisbrotum og hafi aldrei tækifæri eða kannski bara 10 á fresti að kanna skipafélögin núna síðast þar að það voru olíufélögin þannig að samkynniseftirlitið hefur svona getur rannsakað eitthvað að eigin frumkvæðu 10 á fresti. Þannig að þetta alltaf verið hlutu, skattrannsóknin alltaf hérna þannig að hún ræður bara við svona pípara og eitthvað fleira en ræður ekki við sko skattsöki það sem eru virkilega stór og mikil sem eru hjá þeim allra auðugustu. Ég man eftir norskri rannsókn, það nú eitthvað, alveg ekki 15 ár síðan ég sá hana.
sem að sagði að meðaltali að þá svíkja hinnir allra ríkustu svona 30% undan skatti af tekjum sínum, sem aldrei talið fram. Já. Og þá er ekki verið að tala allar skattaglöfunar sem að fólk hefur til að fresta skattgreiðslum og öllu slíku. Já. Herðu, þetta Miðflokkurinn eitthvað, við erum ekki alveg viss með hvernig staðan hann er. Þú segir að Borgþór haldi hann svona gangandi, meðan að Sigmundur svona kemur inn með svona guðsugangi ykkur tiltekið mál. Það stendur fyndin hefur ræðist. Já, hann hefur stokkið á þetta með leigubílana, sem hún finnst vera dæmi Nei, Sigmundur, hann stekkur inn í svona einstök máli, hann hefur nefnt það. Þetta sé dæmi að við verðum að sporna við hingakomu fólk sem öðruvísin við. Meira. Hann er því. Framsóknarflokkurinn hann er bara í sárum, eða ekki? Framsóknarflokkurinn. Já, annað er ómögulegt. Bara í alvöru talað. Þeir eru bara að leita fjölinni, þannig að þeir, veist. Sigurður Ingi eini ráðherraflokksins og fyrir ríkisstjórn sem að slapp inn á þing, bara með naumindum. Hinn 3 fjallu og þeir fóru úr 13 þingmanninn í 5. Þetta er náttúrulega ef flokkun er ekki í vandræðum, sko, þá veit ég ekki hvað. Og þetta ófremdur ástand í leigubílunum er hans verk. Já, hann breytti lögunum. Já, hann var eftir að halda því fram að lögunum hafi verið breytt svo mikið frá sér, sko. Í þinginu? Já, þetta sé bara alls ekki sér að kenna, sko. Hann var að verja þetta væri eðlilegt skref í frjálsræðisátt. Já. Það var Ólína sagði áðan, sko, við snúum ekki hjóli tímas við. Mér langaði andmæla því auðvitað þurfi í sömu tilfellum að gera það. Þetta er dæmi það breytingar sem hafa verið gerðar sem eru afleitar. Eyðilegging verkamannabústaðan er dæmi afleita breytingu. Við erum bara að snúa hjóli. Við erum að fjalla náttúrulega gerðir gerðarsins, sko. Já. Og þetta, ég man alveg eftir þessu að það var vara við þessu stöðu sem að kæmi upp. Ef þú bara opnar, allir geti fara að gera leigubíl, þá situr í 3 tíma fyrir utan lyfstöð í vonum að fá eina ferð í bæinn og enginn getur lifað af þessu. Leiðir til þess að það einhverjir kallar sem eiga bara 50 bíla og eru með fólk sem að er á jaðri vinnumarkaðarins sem vinnur þar í einhverju harki, er ekki með eina tryggingu og slíku. Peningarnir og þeir leggja á það, þannig að þeir hafa það gott, einhverju kallar sem hefur 50 bíla, þeir sem að vinna hafa það ekki gott, þetta er ekki betra fyrir almenning, neytendunar. Þannig að þetta var allt varað við þessu öllu. En hann segir, Sigurður Ingi, að það hafi verið lögin en svo hefði mátt sko ganga betur frá einhverju svona eins og reglugerðum og öðru slíku. Þannig að þetta hafi verið svona hálfkarað. Mér heyrðist það verið að segja það líka. En hann var ekki alveg sterkur í þessari vörn þessu mál. Nei, ég tók það nú. Ekki frekar að í Kastljósinu, hann er eitthvað. Hann á tögum? Nei, ég veit það. Nei, hann er bara, hann er hann í flókinni stöðu, eins og þetta segja. Það ýtur erfið staði. Flokkinni alveg hryllilegri stöðu og kannski við getum verið að bessi vissirðastjörna og sagt hvernig hann eigi að leysa þetta, en ég meina þetta er flókin staða. Já. Og þú getur kannski séð fyrir þér lausnina, en þá er þetta aflæðinni fylgis og það getur verið að inn í flokknum sé fólk sem vill ekki styðja þetta þó það telji þetta sé ágætis mál vegna þess að þau vilja frekar ýta undir sko formannaskipti og þannig að það getur margt gerst inn í þessu flokkum. Já. Ég held að VG sé líka í rosalegri tilvistakreppu, sko. Það lítur bara að vera. Já. Þetta var nú alveg róttök þetta fengu. Já. Þannig að getur ekki hann að verið en að þeim sem bara ábyrgð á flokknum líði veru lítla. Já. Þau eiga valla fyrir húsalegu, held ég. Já. Og Píratarnir náttúrulega, veit ekki hvað verður þá. Mér finnst það ekki alveg gefið að þessi flokkar muni bjóða fram í sveitarstjórnarkosningum. Nei. Þó svo að það sé hlutin í VG sem telja að vera bara lykilatriði að bjóða fram í sveitarstjórnarkosningum og ná árangri, að það geti orðið viðspyrna til endurreisnar flokksins. Það veri ég ekkert vissum að bara sá kostur sé einfallega í boði, sko. Nei. En Sósíalistaflokkurinn? Í sveitarstjórnarkosningum, það var fundur á föstudaginn, sem að til undirbúin í sveitarstjórnarkosningum. Og það náttúrulega flokkur bauð bara fram í Reykjavík síðast. Ég held að sé eðlilegt að skoða Hafnarfjörð, Kópavog, Reykjanesbæ, Akureyri og svo býst við að sé bara verið að gera það. En mér finnst varandi alltaf að horfa til hvað
Píratar og VG að gera. Mér finnst mín vegna mætti alveg vera þannig að sósíalistar bjóðu fram í Hafnarfirði en Píratar og VG ekki. En svo móti þá bjóða Pírata fram í Kópavogi og VG í Mosó eða eitthvað. Þetta bara, ég ekki alveg inn í þessu sko, en ég bara tala sem svona fréttaskýrandi. Það er alls konar svona útgáfur af svona það sem mat á einhverju svona stöðu sko, að ég menna eins og í Hafnarfirði þá voru bæði Píratar og VG sem buðu fram og náðu ekki árangri, en ef þú myndir setja saman fylgið þeirra þá hefðu þeir náð manni. Ég held að Píratar duttu naumlega inn í Kópavogi, en VG hvergi nema í Reykjavík, en buðu fram, ég held í Mosó, Kópavogi, Hafnarfirði, buðu fram í einhverju svona samfylking með Lillstaf í Reykjanesbæ held ég. Píratar eru með, komst hún ekki inn í Árborg? Ég menn það ekki. Já, en það og mælingar sýna það að sósíalistar standa mjög vel í Reykjavík, en Píratar eru bara... Píratar á Selfoss, já? Já, í Árborg. Og ég held þessi meitmann þar. Ég held þessi meitmann þar. En Píratar eru með 3 í Reykjavík núna, en mælast með svona 1 inni í könnunum bæði á Gallup og Maskínu. VG ekkert að vaksa. Nei. Það er mikil vinna framöndan hjá fólkinu. Ég myndi nú vilja bara umræða verkefni í sveitarfélagina, hvað það er. Því að þú veist að kannski komin yfir í svona smærri byggðarlög, að þá er kannski svona flokkapólitíkin á minna heima þar. Þú veist, það er bara einhver tiltekið verkefni sem að fólk næsir saman, og það er oft bara gjöful svona bæjarstjórna og sveitarstjórna framboð sem hafa verið eiginlega til hliðar við flokkakerfið, eða þá að flokkar hafa stutt það. Það er náttúrulega Reykjavíkurlistin besta dæmið, og það er leifar af því víða land, Garðabæjarlistinn og Ísafirði og víðar. Ég hef svona grunum að samfylkingin líti svo á að hún sé komin á það svona stig að það sé tími til þess að yfirgefa þetta og bjóða fram dregið nafni í öllum þessum stöðum. Og ég er ekki á því að allir sem hefðu viljað kjósa sósíalista, Pírata eða VG líti á að samfylkingin sé endilega því að samfylkingin er náttúrulega mjög hægri sinnaður flokkur, alltaf til í eins og heyrðir ég á Guðmundi Andra sem ég var að reyna að rekja með eitthvað laus, þannig að væri til í að bara einkaaðilega væri að reka þetta svo framalega sem að væri undir einhverju svona opinberri stjórn. Það skipti ekki, rekstrarformið skipti ekki máli, og útvistunin, og ég meina samfylkingin í Reykjavík hefur alltaf verið hægri hluti undir degi var alltaf svona hægri hluti samfylkingarinnar. Þannig ég er ekki viss að kjósendur þessara 3 flokka myndi sætta sig við að eini valkostur væri að kjósa samfylkinguna. Þannig að ég geti trú að mætti endurvekja, það er annað form, að búa til Garðabæjarlista þar sem væru fulltrúar frá þessu 3 flokkum. Þannig að ég er bara spennandi að fylgjast með þessu, hvað fólki sem er að starfa í þessu, hvaða niðurstöðu þeir komast á. Og gefa sér tíma til að vinna í þessu. Já. Hefur rætt að þessu? Já, við sem rætt að þessu, voru 6 gestir sem komu hingað, við rættum fréttir vikunar. Svolítið merki þess að þingið er búin að vera í hléi. Þingið byrjar á morgun. Þetta voru mjög skemmtileg mál, svona fínar umræður. Og við rauðaborðið verður hér á mánudaginn og við munum fjalla pólitíkina þar eins og við gerum vanalega. Þetta er vikan þar sem að er 1. maí á fimmtudaginn, kannski drögum við inn svolítið verkefnisbaráttunina inn í umræðina sem verður framundan. Þetta er komið gott hjá okkur á sættinum sinni Egils, Sigurjón Magnús og Gunnar Smári kveðja og þakka Laufeyju Líndal Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakkum við mest sem að hafi staldrað við og hlustað eða hort. Þið breytið þessu samtali okkar í fjölmiðla og það sem meira er að þið hafið eiginlega byggt upp dreifikerfið. Því að dreifikerfi
Samstöðunar ekki byggt upp af auglýsingum, við höfum ekki efni á auglýsa, það bara byggist upp af góðri afspurn og það mikilvægt að þið hnippið í vinnu og vandamenn ef þið sjáið eitthvað efni sem ykkur finnst áhugavert hér. Þannig hefur dreifikerfið byggst upp, þið getur bent á að það má finna efni okkar á Facebook, á YouTube, á öllum hlaðvarsveitum. Við erum í útvarpinu á 89,1 á stóru höfuðborgarsvæðinu og það má líka sækja útvarpssendingar á spilarann. Spilarinn.is á netinu, svo spilar líka app sem maður hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum, það sem net. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki í síman, þar erum við 5 af fjarstýringunni, kannski ég veit ekki, við erum önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðunni sem 24 tíma á sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ársins samfélagsumræðu við þessu þætti og í Rauðaborðinu og öðrum þáttum Samstöðunar. Það sem að drífur Samstöðuna áfram sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifundur. Það kostar bara 2.750 og þú getur slegist í hópinn með að fara inn á samstöðun.is. Það hnappur sem ástendur áskrift og það getur þú skráðið. Við hvetjum til þess að gera það. En við þökkum bara kærlega fyrir í dag. Njótið þess sem eftir af helginni og takk fyrir í dag.